mwanzo ningere ekuchenga yera no ndio limo bataracha ngino no mustwe ana kumbara Mombasa highlight ori bato be kaona 1-1 ndara mwetendi keti ali 1-1 second half 1-1
Nam wiya kabisa mwachumu radio Kiss FM digital no turegaiga asegeserekega ne kyagusi stadium ekrowe kaboniga ase engoyo ne ya National Super League timu yanga ya Shabana ni germakali amune timu ya Mombasa Elite ebori eyemo ase eyemo kaboniga kurende no yanigo emburene niyo yene kiwe asegeserekega ne kyagusi stadium yakinende mopiro no gendrete no nya emburake gendrete gotwa ekero ko kaboniga timu ya Shabana batangana konyosie gori timu ya Mombasa Elite barwa magega anakoyo korenganya mabirera koba mase yemo nyoro mwa chumurgeria okisi FM digital wa ikaboniga timu ya Shabana na bari namba yemo asemesa ya National Super League korende wa ikaboniga emepira nyebire yerire nigo banyere ko bagwitwa na igo nyambalgo chikorenda litikoria rero era chikonyara ko banga bagase no gutirimbuke to korira timu buna echagusi FC bagase ine gutira gocha banyere ko bakosoria chingoyo angibire isato chere babwire na igo bagase ne gokoria bya sana bagiye timu ende ne amuranga sile yoko ya mirya timu ya Shabana wikaboniga ekerobo igo ere namba ibire bagase ine gokoria buyakegima igo timu ya Shabana lido chikobeka aseri bukalia bene wikabachikonyora obubuiri tikoria rero inde bachikonya kubanga ba metric point wika emrongo enene yemo rinde bachikonya kuba bagotinya ali bakaliabo yokobera nambe yemo chikobeka matumaini yogoso asege kombe ekeria osase liginene ya FKF Premier League engoyo one yabasacha wekaboniga nigotore emotimbo kobuge pindige tangani bado timu yanga ya Shabana ni wanyoseti egoli yemo ekrobo go timu ya Mombasa Elite abanyatkoba bako nyonsa egoli kidogo cyatokurira ya mu cyumurira ya kigoli cyabire cyo bututukani sana bunabone ikigoli kibo kesinye cyo konyoranye mbere ya ture nenyinge amache ni gatari masigeti nego bono ekero kiraka kegotomwa yakonyoranga umupiro yani wo chengene na amache goro lakini ndendo no kosemeliyo konene buna ekere egepindi yakabeke chikwira na keto chiwasageti ya maseyemo mwake chibi changu cyaro gotwira geti eyemo aseyemo tunyara koma to kurya yangana kigepindi yakabeke go chikunyara koma kigo chaka wikaboni gamado timu ejega ne ya Mombasa Elite nigo banyoseti egori eyemo ekerobo go timu ejega ne ya Shabana banyere koba boygo bakonyonsya egori eyemo byakeyima ekatogendrete kweroberia ase egepindi ne yakabere timu ya Mombasa Elite egori eyemo boygo Shabana egori eyemo.
How come? Sijai kwenda kubeba hiyo hata kiombo leo tuna. Biara ni mtu wa kujeni. Baile kana wana rego kwana. Taongea tu hata kama atasikia huko kama pia. Yes, 1-2. Safi zaidi mpenzi mtazamaji wa Kisii FM Digital. Tukiwa basi ni ndani ya uga wa Gusii Stadium, ikiwa ni ligi kuu ya National Super League. Vijana nyumbani wa Shabana wapo wanacheza dhidi ya MCF. Lakini hadi hivi sasa basi kipindi cha kwanza vijana wa Shabana bao moja, MCF hajaweza kufanikiwa kupata bao. First half, Shabana 1, Mombasa 0.